Hai guys, jadi aku udah sampai. Tebak aku akhirnya sama Ulil guys, karena Ulil itu terdampar. Dia beli tiket tapi kono konco, dan ya udah tak temani karena aku baik hati dan tidak sombong. Dan juga nggak ada teman. Hey tips, setelah aku sadari ini adalah konser perdana kita, yang beneran konser setelah pandemi 2 tahun lamanya guys. Jadi kayak oh my god, excited.
Gojek ya. Oh ya Gojek. Juga ada promo SOD dong. Biar mah. Hai guys, kita pegel banget. Pegel banget, lepek banget. Maskaraku udah turun. Mas kecil. Padahal nih Kita bener-bener ngemper, bukan di paving, bahkan kita ngemper di pasir.